Biasanya untuk di umur 40 hari, sesuai dengan pengalaman kita, ini gejala serangan penyakit ngorok atau cekrek ya. Itu saudara-saudara. Jadi antisipasinya supaya jangan terjadi penyakit ngorok ataupun cekrek, itu pertama, ayam di umur sebelum 40 hari harus divaksin dulu ya. Kira-kira umur 35 harian itu sudah divaksin. Kemudian pemberian jamu seperti daun sirih dan daun pepaya, itu jamunya. Dan kemudian diberi obat-obatan seperti terapi dan doxipet untuk diminumkan ya. Itu untuk antisipasi supaya jangan terjadinya serangan penyakit cekrek ataupun ngorok. Kemudian untuk pengobatan, pertama-tama kita harus beri jamu dulu ya. Jamunya daun sirih dan daun pepaya dulu. Kemudian baru dibantu dengan obat-obatan seperti obat terapi dan doxipet sesuai dengan dosis. Baru sesudah dia umur 50 hari, nanti vaksin lagi terakhir ya. Itu caranya saudara-saudara, supaya jangan yang lain terkena penyakit cekrek lagi. Itulah yang biasa kita lakukan di kandang kita ini saudara-saudara ya. Karena pada umumnya setelah umur 40 hari, baik ayam ulu maupun ayam KOB sama saya tengok gejalanya. Di umur 40 hari itu rata-rata kena penyakit cekrek ataupun ngorok. Jadi untuk antisipasinya yang saya katakan tadi ya, pertama itu divaksin dulu, kemudian diberi jamu, baru diberi obat-obatan. Kemudian jangan lupa juga penyemprotan di dalam kandang itu juga polanya harus 3 hari sekali, dengan bahan baku penyemprotan itu berbeda-beda seperti pemakaian Medisep, Prodalon, Destan Plus, Superpel, dan lain-lainnya. Demikian ya saudara, untuk pengobatan dan antisipasinya serangan daripada penyakit ayam yang sering terjadi ketika berumur 40 harian. Jadi kalau memang terlambat pengobatannya, memang efeknya sangat fatal ya. Contohnya nanti umpamanya ayam sudah sakit diberi obat Tetrakrol. Jadi kalau ayam sudah badannya ringan, jangan dikasih Tetrakrol lagi saudara-saudara ya. Karena ayam akan mati. Dia nggak tahan lagi tubuhnya untuk mengkonsumsi obat-obatan yang agak keras ya. Jadi sebaiknya kalau ayam sudah sakit itu memang harus diberi jamu dulu dengan konsentrasi yang encer. Jangan langsung konsentrasi yang kental, yang encer dulu. Yang kedua baru dinaikkan dosisnya. Itu saudara-saudara ya, cara menanggulanginya. Kemudian ayam yang telah terkena itu memang harus dimasukkan ke kandang isolasi. Jadi jangan bergabung lagi di dalam koloni kandang. Itu caranya. Nanti di kandang isolasi baru diobati dengan jamu dulu, baru obat-obatan, terakhir baru divaksin. Kalau ayam yang baru terkena penyakit
ngorok ini bisa diberikan tetrakrol ya untuk pengobatannya. Dengan kondisi badannya jangan sampai ringan ya, jangan sampai parah penyakitnya, jangan sampai badan itu sampai ringan. Itu kuncinya. Kalau badan sampai ringan dikasih obat tetrakrol, memang dia rawan kematian. Itu tadi saudara ya. Jadi kalau baru kena tidak masalah, tapi kalau sudah kena jangan diberikan lagi. Itu saudara-saudara ya. Jadi ini jamunya daun sirih dan daun pepaya ya, sebagai untuk antisipasi daripada serangan penyakit cekrek dan ngorok itu ya, itu saudara-saudara. Jadi bagusnya sih pencegahan lebih dahulu, baru pengobatan. Kalau untuk pencegahan itu pemberian jamunya pun seminggu sekali wajib juga ya saudara-saudara, minimal itu 4 hari sekali paling cepat untuk antisipasi. Jadi ayam tetap juga sehat, nampak kelihatan ini ayam pada sehat,